Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Denita Diva dengan NIM 2011604078 dari Skilab B1, Prodi Anestesiologi tahun 2020, semester 2. Baik, di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada serta batu efektif kepada pasien saya. Saya sudah mengkaji riwayat pemeriksaan pasien. Saya sudah menganalisis kelebihan dan kekurangan di diri saya. Saya sudah mempersiapkan ruang dan waktu. Saya sudah mempersiapkan alat. Saya sudah mencuci tangan dengan 6 langkah yang baik dan benar. Dan saya siap bertemu dengan pasien. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya penata anestesi Denita Diva yang berjaga pada shift kali ini dari pukul 8 hingga pukul 10 malam nanti. Kalau boleh tahu ini dengan ibu siapa? Rahmaulia Hadi. Berusia berapa ibu? 30 tahun. Boleh saya cek gelang pasiennya? Boleh, Mbak. Oke, sesuai ya ibu. Jadi sesuai dengan rekam medis yang saya terima, ibu mengalami batuk berdahak serta sulit untuk mengeluarkannya, sesak nafas serta terganggu dalam tidurnya ya ibu. Iya, Mbak. Baik, di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada serta batu efektif kepada ibu. Apakah ibu bersedia? Bersedia. Oke, baik. Sebelum kita melakukan tindakan fisioterapi dada serta batu efektif kepada ibu, alangkah baiknya kita berdoa terlebih dahulu agar diberi kelancaran pada saat kita melakukan tindakannya. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Baik ibu, kita masuk ke tahap yang pertama, yaitu tahap auskultasi pada toraks serta punggung. Baik ibu, sebelumnya akan saya cek dulu ya ibu bagian toraks ibu. Baik ibu, mohon maaf jika kurang nyaman dalam pemeriksaannya ya ibu. Oke ibu, selanjutnya kita akan meriksa bagian punggungnya. Sebelumnya apakah ibu bisa duduk terlebih dahulu? Bisa, Mbak. Baik ibu, akan saya bantu ya. Baik ibu, mohon maaf akan saya periksa ya. Baik ibu, pemeriksaan auskultasi toraks serta punggung sudah selesai. Baik, apakah ibu bisa batuk terlebih dahulu? Silakan batuk. Ada dahaknya ya ibu, tapi sulit untuk dikeluarkan ya. Iya, Mbak. Baik ibu, bisa berbaring terlebih dahulu. Baik ibu, selanjutnya adalah teknik postural drainasi anterior dextra sinistra segmen. Lebih kurang waktunya 15 menit. Apakah ibu bersedia? Bersedia. Oke, maaf ibu, bantalnya akan saya ambil terlebih dahulu. Dan tahap ini kakinya akan saya angkat dan saya letakkan bantal di bawah kaki. Sekitar tingginya kurang lebih 40 atau 30 cm. Oke ibu, cukup 15 menit. Baik, bantalnya akan saya angkat ya ibu. Akan saya letak lagi di atas kepala ibu. Maaf ibu. Selanjutnya yaitu tahap
pernapasan diafragma. Apakah Ibu boleh duduk terlebih dahulu? Boleh, Mbak. Akan saya bantu ya Ibu. Oke, pernapasan diafragma ini adalah tahap untuk menunjang langkah-langkah selanjutnya seperti perkusi dan vibrasi, yaitu langkah pernapasan diafragma, tangan kanan di perut, tangan kiri di dada. Hitungan inspirasinya itu 2, ekspirasinya 4. Boleh dicoba? Inspirasi 1, 2, ekspirasi 1, 2, 3, 4. Inspirasi 1, 2, ekspirasi 1, 2, 3, 4. Oke, cukup Ibu. Baik, langkah selanjutnya yaitu perkusi. Akan saya tepuk bagian punggung Ibu sebelah kiri dan kanan. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Mbak. Oke, pada tahap perkusi ini akan saya tepuk bagian punggung Ibu dan Ibu akan melakukan langkah yang seperti tadi, pernapasan diafragma. Baik, apakah bisa dimengerti Ibu? Bisa, Mbak. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Oke, baik Ibu. Selanjutnya yaitu adalah tahap vibrasi. Saya akan menggetarkan bagian punggung Ibu dan Ibu juga melakukan pernapasan diafragma. Apakah Ibu bisa mengerti? Baik Ibu. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Baik Ibu, bisa kembali berbaring. Akan saya bantu. Oke, baik Ibu, tahap tindakan fisioterapi dada serta batu efektif telah selesai dan hasil dari tindakan kita, Ibu mengalami batu berdahak dan ada dahak di bagian paru-paru serta dada di sini serta sulit untuk mengeluarkannya ya Ibu. Baik, langkah selanjutnya akan saya laporkan kepada dokter bagian spesialis dalam dan tindakan selanjutnya akan saya atur jadwalnya. Baik, sebelum saya akhiri, apakah ada yang ingin ditanyakan? Oke, baik, tidak ada. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.